இரு விழிகளில் நுழைந்தது நீயே உலகின் ஒளியே. இருதயம் இன்று துடித்தது உன்னால் எந்தன் அழகே. பலமுறை தேடியே தேடியே அலைந்தேன். புன்னகை வீசினாய் சரிவே. கண்கள் கண்டேன், உணரும் முன்னே உன் இதயம் கண்டேன், அறியும் முன்னே நான் உணர்வில் கொண்டேன், மறுமுறை உனை தினம் தினம் கனாவில் பெற தவிக்கிறேன். கண்கள் கண்டேன், உணரும் முன்னே உன் இதயம் கண்டேன், அறியும் முன்னே நான் உணர்வில் Bon après-midi à tous les auditeurs de monradio.com. Ravi pou retrouv zot dan lemision Fusion Culturelle en ce lundi 13 avril 2026. Kouma zot kone, demin se lafet Varusha Pirappu. Donk, mo swet tout lakominite tamoul enn bonn fet de Varusha Pirappu 5128. Donk, e osi, a set okazion, nou pou ena enn santez, charmant santez, Tirusha Karamboyaram, kom invite pou vinn koz enn tipe lor sa fet Varusha Pirappu la. Toutswit apre, nou pou akeyir Tirusha. Mo rapel zot ki Mo Radio, se enn radio de la diaspora mauricienne. Mo invit zot swiv nou sur la page Facebook, sur monradio.com et YouTube. Toutswit, nou pou akeyir Tirusha sur enn sanson reliziez. À tout de suite. Sridevi Bhudevi Srilakshmi. Sridevi Bhudevi Srilakshmi. எங்கள் மாதேவி மாதங்கி மகாலட்சுமியே. எங்கள் மாதேவி மாதங்கி மகாலட்சுமியே. अधरं मधुरं वदनं मधुरं नयनं मधुरं नளிनं मधुरं अधरं मधुरं वदनं मधुरं नयनं मधुरं नளிनं मधुरं இதயம் மதுரம் கமலம் மதுரம் இதயம் மதுரம் கமலம் மதுரம் அலை மாமகளே அழகின் சிகரம். अधरं मधुरं वदनं मधुरं नयनं मधुरं नளிनं मधुरम्. ஸ்ரீதேவி பூதேவி ஸ்ரீலக்ஷ்மி. ஸ்ரீதேவி பூதேவி ஸ்ரீலக்ஷ்மி. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Wi, vanakkam, Tirusha. Plaisir accueillir toi sur le plateau de Mo Radio. Merci. Plaisir de vous avoir rencontré aussi. Merci. Tirusha, demin 14 avril, kouma mo dir, c'est le nouvel an tamoul. Donc, la communauté tamoule est en plein préparatif pour célébrer la fête Varusha Pirappu. Raconte-nous un petit peu comment zot selebre sa zourne la. Alors, tout d'abord, Varusha Pirappu, c'est une grande fête tamoule. Et ici à Maurice, on prépare ça, c'est comme l'année, comme tous les nouvel an. Et nou koumanse par gramatin, leve, fer lapriyer, tom lor lipie mama, papa, pran zot benediksion. Apre, al kovil, al fer lapriyer kovil. E biensir, nou tou avek nou zoli pagn, sari, avek le veshti e tou. E fer lapriyer, e apre, alafin, aya, le pret ki koz inpe lor Varusha Pirappu, donn bann konsey, e ki apre, li dir seki ena dan Panchangam e tou pou lane, tou bann dat, lapriyer e tou. Voilà. E apre lapriyer, e la, tou dimoun rant kot zot, zot tou swet bonn ane e tou. E apre, zot tou rant kot zot, prepare pou al fer fet a laplaz. Biensir, kom ena enn gran fet ki nou fer a Mont Choisy. E sa fe, je pense, kelke zane ki nou koumans fer sa osi a Saint-Félix, dans le sud. E mwa, kom tou le zane, mo perform, antan ke santez, biensir, a Mont Choisy, avek le group de Velex. Dakor. Avan zot al lapriyer, ena bann preparasion ki zot fer, bon, pli tar nou pou vinn le kote kiltirel. La, se avan ki zot al o tanp, ena bann ritiel ki zot fer alamezon, par exanp, ena bann bin sakre, netwayaz de mezon, biensir, petet lavey, e apre ena bann bin avek delo safran, fey lila e tou sa. Non, pa vreman. Sa, pou mwa, sa se plito kan ena kavedi ou march sur le feu, timi, trik la. Se a se moman la ki nou pran bann bin avek safran, tou sa, fey lila. E non, pou sa zour la, se efektivman ki pandan enn semenn ki le paran pe netwaye, netwaye, netwaye. Parey, netwayaz Nouvel An. E apre, non, se lapriyer, nou al, nou fer lapriyer avek lafami ansam, alim sanbrani e tou, vwala. Dakor. E answit, zot fer bann repa vezetarien, repa sikre, ena partaz osi, par de partaz. Sa, par exanp, ki boukou dimoun ki prepar bann gato dou, wi, adirson, bonbon, idli, e a se moman la, zot tou ramenn o tanp pou partaz tou dimoun. Alamezon, nou fer kelke gato, sa inikman pou met kot Bondie. Dakor. E pou midi, se petet enn partaz familial, zot fer bann repa pou zot, ki repa zot prepare, par exanp, sa zour la pou midi? Pou et frans, sa zour la, lazourne, nou pa fer gran dezene non pli. Se zis ki nou dine ant fami, me pa vreman vezetarien. Ena fer vezetarien, kouma kari ou briani, de trik koumsa. Me pa vreman, mo pa gagn letan dezene. Mo zis asiz avek enn tigit avek banna, apre lerla mo bizin ale al a Mont Choisy pou prepare avek lekip. Dakor. Nou retrouv nou avek enn deziem sanson reliziez. Apre, nou pou vinn le kote kiltirel. Abirami ஆடியோவின் பக்தி பாடல்கள், உங்கள் இதயத்தை தூண்டும் தெய்வீக இசை. சுற்றும் Wi. Donk, le matin, se plito kote priyer, tanp e tousa. E lapremidi, zot partisip dan bann kote kiltirel. Donk la, zot selebre Lavach Lapilapou avek de shan, mizik. Rakont nou enn tipe kouma lapreparasion de lapremidi pase. Alor, normalman, lapremidi, tou bann Tamoul, zot reyni a plizier landrwa e zot koumans fer rali, zot pou fer rali, koumanse apartir dan Rozil, apre zot, tou bann dimoun zwenn ansam ziska Mont Choisy. E la, zot koumanse, tou dimoun reyni, priyer laba, zot bizin fer enn ti lapriyer. E apre, ou gagn boukou bann artis lokal, e ou gagn bann dans kiltirel, Bharatanatyam, kouma nou dir, e apre, dot dans osi. E vwala, se answit ki, kouma dir, li ale koumsa, boukou santer vini, kom set ane si, pou ena mwa, le group Velex, pou ena Yansley ki pou vini, mwa e Yansley set ane si. E pou ena osi Warren Permal e boukou dot artis ankor, kom Alain Ramanisum e tou. Donk, bann lakominote tamoul, bien sir, ena dot kominote, zot fer bann fet kiltirel dan tou le kwin de lil Moris, ena bann rali, le pwin de depar. E normalman, set ane, kot to pou fer, kot to pou partisipe? Mwa, mo pa fer rali. Mo pa ale parski zame mo pa'nn gagn lokazion pou fer sa. Me mem pa set ane si, je vais pas le faire. Me mo pou atann zot lor Mont Choisy, bien sir. Mersi. Nou retrouv nou apre enn poz de piblisite. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spa and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 3333. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Vwala, nou retrouv nou avek notre invité Terusha Karamboyaram sur le plateau de Mo Radio. Terusha, nou pral ekout enn morso ki to ti interprete, China China Say. À tout de suite. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Tre bel interpretasion, Terusha. Donk, kouma to'nn dir, ena bann, lakominote tamoul pou mobiliz enn tipe partou dan tou le kwin de lil Moris, e twa, to pou kote, mo swazi. Ki bann artis ki pou partisipe a set okazion? Alor, kouma taler la mo'nn dir, pou ena momem, pou ena Yann Sylvain ki nou pou sant nou nouvo morso ki nou fek fer. Biensir, avek kolaborasion Gilène Faya, Gangland, enn lekip. E biensir, pou ena le group de Velex, pou ena Onyx FM ki pe, zot ki in charge and manage sa show la. E pou ena Alain Ramanisum ki pou la osi, pou ena Warren Permal e ankor plizier dot artis ki pou ena. Pou ena boukou. E zot pou kote Swazi set fwa si, set ane. Ok? E kouma to pe dir, to'nn fek sorti enn single, donk se enn zoli kado ki to'nn partisipe pou lakominote tamoul a lokazion de Varsha Pirappu. To'nn fer sa avek Yann Slay. Nou pou al get sa single la, son, nou al check li. Wave Empire. Vakabon dan sa dieu. Etan, Seigneur. Gangland sa mama. Ti kote, ti kote nou ale, signale, signale, lame kriye. Kan lefe sa rayon la leve, tou lafami pou vinn amize, danse. Si dime labous napa bon, fason pou remet li daplon drese. Vini, vini, degaze ate. Ale, ale, vini, dou mame danse. Oh, oh, oh. Mem si ena pou fini soule, dan lape nou tou pou amize, kriye. Oh, oh, oh. Bate, bate, bate nou lame, amize bien kan nou amize, danse. Oh, oh, oh. La, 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 la. ti komanter lor sa single la, Tirusha? Dayer, mo remersie lekip, sirtou Yansley. E sa, sete enn trik vit fe. Sete mo rev, ofet, de fer kiksoz set ane-si pou Nouvel An Tamoul. Wi. Me finalman, avek pe de tan ki'nn reste, mo pa'nn kapav. E azordi, mo dir li mersi, li'nn resi fer enn de mo bann rev realize. E mersi osi a Gilène e tou, a tout lekip ki'nn la. Vwala. Très bien. Très belle prestation également. E Tirusha, depi kan to'nn interese pou sante e kan sa inn demare? Nou vinn enn tipe lor to kote artistik, mizikal. Alors, c'était pas intéressé plutôt, on va dire, c'est dans le sang. E mo'nn koumans sante à l'âge de 5 ans. Sa, se par mo mama. Mo mama ki'nn met mwa e mo frer osi dan sa semin la. Et elle aussi, elle chantait, elle était chanteuse aussi. Et après, ben, à l'âge de 5 ans, mo'nn koumans sante, sant dan Port Ville, fer bann ti program à la MBC et tout. Et après, mo'nn rant dan kolez, à ce moment-là, mo'nn zwenn mo profeser, Ama Adjita, Ama Adjita Merde. Et elle aussi qui est une très grande chanteuse ici à l'île Maurice. E se li osi ki'nn amenn mwa lwin osi dan mo karyer mizikal. Apre, amezir grandi, se la ki mo rankont lezot dimoun ankor. Vwala. Nou retrouv nou apre enn paz de piblisite. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Nou pou al pas osi to premie single, enn morso ki to ti interprete avek Remy Sauterel. Nou al check sa morso la. Ole lamour, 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 me donn mwa lamour. Oh, mo bizin lamour, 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 nou partaz lamour. Me twa ti fam, toulezour to dan mo panse. Avek twa ki mo le fini mo lavi. Toulezour to pase, mo bizin gete to zoli sourir ki sanboul mo lespri. Me twa ti fam, toulezour to dan mo panse. Avek twa ki mo le fini mo lavi. Toulezour to pase, mo bizin gete to zoli sourir ki sanboul mo lespri. Mo finn konpran la ki ena lamour. Ole lamour, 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 me donn mwa lamour. Oh, mo bizin lamour, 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 nou partaz lamour. Ole lamour, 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 me donn lamour, me donn mwa lamour. Oh. Nou bizin lamour, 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 nou partaz lamour. Ole lamour, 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 me donn mwa lamour. Oh. Nou bizin lamour, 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 nou partaz lamour. Ole lamour, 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 me donn mwa lamour. Oh. Mo bizin lamour, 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 nou partaz lamour. Mo bizin lamour, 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 nou partaz lamour. Moradio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. De retour avec notre invitée Terusha sur le plateau de Moradio. Terusha, est-ce qu'il y a une histoire derrière sa morso-la? Alor, Mo le lamour, sa se Yoni Sauterel ki finn fer sa morso-la. Biensir, li ti anvi enn fizion. E enn bo zour, parey kouma Yansley inn telefonn mwa, inn dir mwa koumsa ena enn proze. E vwala, Yoni Sauterel, li osi parey. Sete an 2020, 2022. Inn demann mwa si mo interese fer enn proze avek li pou la Saint-Valentin. E vwala, sa inn koumanse, ki nou zwenn nou kamarad, e ki, a se moman-la, li prezant mwa le proze, j'ai dit oui, pourquoi pas, on essaye. Voilà, Mo le lamour. Encore une très belle prestation. Donc, cette fois-ci, une autre réussite avec Yansley pou Bel Chapitre. Donc, voilà, pou demann twa osi la fête culturelle ki pou pase dan lapremidi. Sa terminn a kel er, Terusha? Normalman, zot fer sa tout lapremidi. E kouma sa se pas? Alor, la fête, deza, sa va koumanse, dizon, ver 1 er. E la, sa va et ziska 22 er, 23 er anviron. E alafin, pou ena enn sirpriz, pou ena enn lot sirpriz ankor. Dakor. Se pou kan sa, lot sirpriz la? Alor, la sirpriz, se ki pou ena petet feu d'artifice osi alafin pou, Voilà, seki mo ti... Donk, zot terminn par le feu d'artifice, puisque c'est le nouvel an tamoul, c'est comme le nouvel an, on fait le feu d'artifice. Donc, on termine avec le feu d'artifice. Nou retrouv nou apre enn lot paz de piblisite. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four-bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Cazella Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Voilà, Tirosha, nou pou al ekout enn lot morso ankor ki to ti interprete, Moris, Mama Later, Mama Kat Kouler. Moris, mama kat kouler, pa les to bann zanfan soufer. Protez nou pou nou pa lager, pou nou kapav viv an frer. Moris, mama kat kouler, pa les to bann zanfan soufer. Protez nou pou nou pa lager, pou kontigne viv an frer ek ser. Moris, nou enn nasion, nou bizin fer atansion. Fodre pa nou fer divizion, pou nou zanfan pa dan perdision. Moris, nou enn nasion, nou bizin fer atansion. Fodre pa nou fer divizion, pou nou zanfan pa dan perdision. Mama Moris inn donn nesans boukou zoli kiltir. Nou bizin konn prezerv li, pou nou viv an nasion arkansiel. Sakenn ena so kiltir, sakenn so relizion, sakenn ena so krwayans. Nou tou res enn zanfan Moris. Sakenn ena so kiltir, sakenn so relizion, sakenn ena so krwayans. Nou tou res enn zanfan Moris. Moris, mama kat kouler, pa les to bann zanfan soufer. Protez nou pou nou pa lager, pou nou kapav viv an frer. Moris, mama kat kouler, pa les to bann zanfan soufer. Protez nou pou nou pa lager, pou kontigne viv an frer ek ser. Assalamu alaikum. Na ding dong, da nak da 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 ding, da nak da di da ding, da nak da di da ding, da nak di da da ding. Maalaikum salam. Sakenn donn so lide, sakenn donn so koudme. Nou tou nou dan mem bato, me dan lame divan nou avanse. Sakenn donn so lide, sakenn donn so koudme. Nou tou nou dan mem bato, me dan lame divan nou avanse. Nou ena nou bann legliz, nou ena nou bann moske, nou ena nou bann shiwala, nou ena osi nou zoli pagod. Mama Moris, wi, li bien fier kan li trouv nou pe viv an frer. Samem ki fer nou lafors pou nou kapav al pli lao. Priya ek Fatima, Bruno avek Achoy, Ruben oubien Verlaine, nou tou nou enn zanfan Moris. Moris, mama kat kouler, pa les to bann zanfan soufer. Protez nou pou nou pa lager, pou nou kapav viv an frer. Moris, mama kat kouler, pa les to bann zanfan soufer. Protez nou pou nou pa lager, pou kontigne viv an frer ek ser. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spa and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad, non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 3333. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Enn ti lekleraz lor sa morso la, Tirosha? Alor, sa morso la, ki monn, parey, se Misie Will, Will Set, kouma nou konn li. E li, so tifi e mwa, nou ti pe travay ansam dan enn bwat. E enn zour, li demann mwa si mo kapav ed so papa pou fer enn morso ki li ti anvi fer pou Moris. Sete fe pou lindepandans, anfet. E donn, kouma ou tande ladan, ena boukou kiltir ki nou mete. Biensir, Moris, se mama kat kouler, ena boukou kiltir, relizion, tou sa bann zafer la, kouma nou dir, enn sel lepep, enn sel nasion. Vwala, e zordi, nou interpret sa, Misie Will Set e mwa. Vwala. Tre bien. Vwala, mersi pou tou sa bo partaz la, Tirosha. Biento nou pou vinn ver lafin de lemision. Si to ena enn mesaz a to bann fan, paran, a la kominote tamil, donk, kouma se enn emision spesial pou Varsha Priyapur, vas-y. Alor, toudabor, mo remersie mo mama, mo papa e mo frer ki'nn soutenir mwa e ki'nn pous mwa pou ariv la azordi. Mo dir zot enn gran mersi. E osi mo bann kamarad, mo bann fans. E dayer, mo fer enn ti koukou a mo kopin, Yann, ki pe get mwa aster la, la. E apre, mo swet a tou kominote tamoul, Iniya Tamil Puthandu Nalvazhthukkal, bonn fet tamoul a tou lemonn. E mo dir zot, profit bien. Enn ti mo de lafin? E ki biento pou ena enn lot sirpriz ankor ki pou vini. Petet enn single pou mwa sel. Voilà, nous arrivons à la fin de l'émission Fusion culturelle sur Mo Radio. Mo remersi twa pou to'nn aksepte linvitasion. Merci à tous les auditeurs qui suivent nous sur Mo Radio. Mo dir zot à très bientôt dans l'émission Fusion culturelle. Nou termine l'émission avec le nouveau single de Tirusha, Yansley, featuring avec Tirusha. Wave Empire. Vakabon dan sa tèt. Etan, sing. Gagn bien sa, mama. Ti kote, ti kote nou ale, signale, signale, lame kriye. Oh, oh, oh. Kan lefe saray ou la leve, tou lafami pou vinn amize, danse. Oh, oh, oh. Si dime labous napa bon, fason pou remet li daplon drese. Oh, oh, oh. vini degaze ate. Ale, ale, vini do mame danse. Oh, oh, oh. Mem si ena pou fini soule, dan lape nou tou pou amize, kriye. Oh, oh, oh. Bate, bate, bate nou lame, amize bien kan nou amize, danse. Oh, oh, oh. La, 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 la.